¿Qué prefieres, ser el jefe de cocina de un crucero de lujo o ser el jefe de cocina de la Casa Blanca? Elijo la del crucero, porque quieras o no en el crucero, algún descanso tendrás, podrás moverte por el barco libremente y encima es un barco de lujo. Habrá más cosas que hacer en el crucero que en la Casa Blanca. Aquí la gente no es tonta, ¿no? Aquí la gente es tonta. ¿La Casa Blanca qué? Acabas de cocinar y qué. Oh, oye, Trump, vamos a echar una play. En el barco de lujo acabas ahí de cocinar y al igual, yo qué sé, te vas a un camarote, te tumbas, te pones a ver el horizonte. Pero estás trabajando, no puedes acceder a las zonas públicas. Eres el jefe de cocina, puedes hacer lo que tú quieras. Te lo digo yo.